Naimbag nga bigat, aldaw, malam ken rabiyo amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo diti programa tayo naimbag adamag. Naimbag adamag amang tednamnama ken liwliwa iti daytoy a panawen. Ni Apo Jesus ti agbendisyon iti intayo panagdayaw ken panagkararag iti daytoy a rabii. Kakabsat, kantaan tayo dahito nga kanta, dakdakol nga ayat. Dakdakel nga ayat, itdem kanya, dengge mararaw ko, ken kaapo dumakdakel kuman ti ayat ko ken ka itdem ka di kanya kapo tinailubungan aragragsak isut nagnaedak tinabayak ngemjak nasarakan tal na keninanak Jesus sikat pagdawatan oraya gibusen toy ang eskom ikantak pailaeng pagdayaw ko dumakdakel kuman ken katiayat ko Apo Jesus manubot ko. Naimbag nga rabiti amin kakabsat ket madaydayaw ni Apo tayo nga Hesus Kristo intiin tayo panagmaymaysa iti panagkararag ken panagdayaw iti daytoy nga rabi ket kablawak kakabsat dagiti agkasangay ninto no 14 ni Engineer Samuel Landingen ken ni Dennis Katabay kakabsat. Happy birthday kada kayo nga agkasangay inton Valentine's Day. Ken kastamot ken ni Sister Joan De Leon ken ni Attorney Edwin Larida Senior into no 21. Ni Apo Diyos kuma iti agbendisyon kada kayo umamin nga agkasangay iti daytoy nga bulan iti Febrero. Ken kastamot nga ni Apo Diyos agbendisyon kada iti amin nga agselebrar iti wedding anniversary da. Ket kablawan da kayo amin kakabsat nga agbuybuya ita iti online agyaman na kadagiti presensyayo manipod dita Cagayan, Sabela, Quirino, Nueva Vizcaya, kang ranti Bambang kakabsat, dagiti family iti Bautista, ken Sierra, ken kastamot dagiti family ti Inay, dita Dagupan, ken dita Ilocos, ken La Union, ti family ti Padilla, ken kastamot dito'y Bulacan, ken Pampanga, at dadagiti Ilocano, ken nadapay agbubuya dita Cavite, ken kastamot ijay Mindanao, ijay Davao, ken ijay Cotabato. Talaga nga naiwaras dagiti Ilocano,
dito'y nasyon tayo nga Pilipinas. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayo amin kakabsat. Ken kastamot, dagiti kabsat tayo balasiw taaw, dita Korea, Hong Kong, di Canada, ken uray pa di California, ken dita Taiwan, ken Israel. At dagiti tagbuybuya dita, dagiti kamkamong ni Pastor Vidad, ken o kastamot dagiti ijay Madrid, Spain, nga naminsan ket nagsermonak kadagiti membro da Pastor Billy ken ni Pastor Leo dita UK, ket ni Apo Diyos kuma iti agbendisyon kada kayo amin kakabsat iti daytoy nga rabii, ket tinaimbag damag kayat ko nga may waragawag iti daytoy nga rabii kada tayo, ket may papan iti ayat ta daytoy met iti mangmangigantay tatta kakabsat iti may papan iti ayat nga impaay wenno insagot ni Apo Hesu Kristo kada tayo. Kakabsat, kayat ko nga basaan kada kayo tinaimbaga damag, nga daytoy ket masarakan iti surat ni San Pablo ditoy umuna nga Korinto kapitulo 10 ken 3 versikulo 10 ken 3, ket kastoy iti kinunana. Kabayatan na dagitoy 3 ti agtalinaed, pamati, namnama, ayat. Ngem ti kangrunaan na kadagitoy isuti ayat. Ni Apo Diyos iti agbendisyon iti panakaibasa daytoy paset ti nasanto na surat. Kabsat ni San Pablo ket ditoy ket masarakan tayo iti panangisuro na iti may papan iti ayat. Ditoy umuna Korinto kapitulo 10 ken 3. Ket ditoy dakta kamaten na dagiti kababalin ti ayat iti biag tayo. Nga masapul nga daytoy nga ayat ket makita kadagiti biag dagiti amin a mamati. Iti saludsod iti daytoy nga teksto nga imbasa kakabsat. Adda kaditi nauneg a pamati tayo ti Dios. Nga no umay dagiti adu nga parikot iti biag wenno dagiti problema ti biag ket agtalinad latta dayta nga pamati kada tayo. Nga naiturong latta iti biag tayo kani Apo Dios. Nga awan iti mabalin nga makarakrak iti daytoy nga pamati tayo ken kuana. Daytoy nga pamati ket awan pagdaduaan na. May kadwa kakabsat adda kadi iti namnama kada tayo iti daytoy nga panahon iti pandemya. Amok nga daytoy nga namnama isu ti nagbibiyagan tayo iti daytoy nga 3 nga tawen nga adda iti pandemya. Kadwan na ket nagbibiyag tayo iti namnama nga namnamaon tayo nga saan na tayo nga baybayan ni Apo Hesu Kristo. Ken saan na tayo nga panawan. Ni Apo Jesus, iti pangipaayan tayo, iti namnama tayo. Para iti masakbayan. Nga mangnamnama tayo, nga umadanin iti panakalusaw, daytoy nga virus nga da iti nasyon tayo. Ket agyaman tayo, iti panagbaba, iti kaso iti COVID ita. Ket sapay kumatagtultuloy daytoy kakabsat. Tapno kasta, ket maisubli ti sigod, wenno gagangay nga aramiden tayo. Ken kastamot nga dakdakamaten na daytoy imbasak iti may papan iti ayat. Nga daytoy kunan ni San Pablo ti kangrunaan, ang makita kuma kadigiti bibiyag tayo amamati. Nga daytoy nga ayat iti mangiduron kada tayo at tumulong kadigiti kakabsat tayo. Nga agkasapulan iti daytoy nga panawin. Nga daytoy nga ayat ket isu iti response tayo kakabsat. Iti dayjay
panangipaimot ni Apo Diyos iti ayat na kada tayo. Laglagapan tayo nga naisabsabali ta ayat iti Diyos kada tayo. Naidumduma iti ayat iti Diyos kada tayo. Iti ayat iti Diyos kada tayo ket unconditional. Dahil iti klase iti ayat nga impaay iti Diyos kada tayo. Ngem kada tayo nga tatao no daduma ket adda iti conditiones iti ayat tayo. Iti pada tayo nga tao. Nga no daduma kayat tayo laong nga ipaay dahito yung ayat tayo, kadag iti mga ayat kada tayo. Ngem kuna iti paset tinasantuan nga surat, nga dahito yung ayat, ket masapol nga may paay, uray paay, kadag iti kabusor tayo. Wenno dagiti saan ang mga ayat kada tayo. Masapol mo't nga iparik na tayo dahito yung ayat, nga iso nga insagot ni Apo Diyos nga ayat kada tayo. Ken laglagapen tayo iti daytoy nga biag kakabsat. Nga nadaduma mo daytoy iti saan ko makita kada tayo daytoy nasobramot nga panagayat. Gapo iti nasobra nga panagayat nadaduma kada tayo kakabsat. Iti kinatao tayo ket nadaduma ket pataudan na daytoy iti nasaan an nasayaat. Na dumakit adda tayo jay panagimon tayo iti pada tayo nga tao nga no na dumakit madangran tayo iti pada tayo nga tao gapo iti sobra nga ayat. Wenno da dumamit gapo iti sobra nga panagdandanag tayo iti biag ket nga to dagiti kolesterol tayo dagiti presyon iti dara tayo ken iti blood pressure tayo. Kunakta tayo DJ blood pressure tayo. Iso nga saan mo't nga nasayaat iti sobrang panagdandanag tayo. Kang runanay, di damong may iti pandemya, talaga nga saan tayo maliklikan, DJ sobrang panagdandanag. Magyaman tayo, DJ nga namnama nga isong impaay iti Diyos kada tayo saan tayo napukawan iti namnama. Ken nadadumamat kakabsat iti sobra panagayat ket adu dagiti negatibo nga mapasamak iti biag iti tao. Isu nga kuno daytoy kuna ni Pablo ket pudno nga ti ayat na ibtur na anus ken naasi. Uray adda aminen no awan ayat kakabsat ket awan matlaong iti serserbina. Kasta ti kinapateg ti ayat isu nga uray adda pamati adda ti namnama tayo ngem no awan iti ayat awan matlaong iti serserbina. Agingga ita panawen ti tao ket saan da pay unay ang naawatan iti misteryo iti ayat. Isu nga nadaduma saludsoden tayo anya nga ti ayat. Anya iti ayat. Ket iti paset ti nasantuan na surat ket sungbatan na daytoy nga saludsod tayo iti surat iti umuna nga Juan, Kapitulo 4, versikulo 8. Anya ti kinunana ditoy. Kinunana, at ti Diyos isut ayat. Tinaindaklan naindaklan nga ayat, agtaod iti Diyos. Ket karaman na, ti panagayat, ken panagserbi, iti pada a tao. Isungan no adda ti pamati, ken namnama tayo kakabsat, ken Apo Heso Kristo. Babaen iti ayat, mabailan tayo amin, abanag, gapot ayat, iti Diyos. Dumteng man, dagiti dadu nga problema, ken panubok iti biag, na adda iti ayat tayo, mabailan tayo kakabsat, asarang ten dagitoy. Gapot at ti ayat, awan pagpatinggaan na. Iso ti kunana dito'y paset iti nasantuan na surat, akas awan patingga iti ayat iti Diyos kada tayo.
isu nga talaga nga datlag daytoy nga ayat nga isu nga impakita iti Diyos kada tayo. Isut kakabsat nga ayaten tayo mati Diyos ken iti pada tayo nga tao nga awan condition na dayjiti masapol ken kang runan na awan namnamaon tayo nga supapak ken awan patinggana. Kasta kumay iti kababalin, makita kada tayo iti daytoy nga bulan, iti Febrero. Wenno saan lang daytoy nga bulan, iti daytoy nga tawen. Ket sapay kuma ta dumakkel iti ayat tayo, iti Dios ken iti pada tayo at tao. Kakabsat, kaduandak iti daytoy nga rabii, iti panangidawdawat tayo, iti nasyon tayo nga Pilipinas, asapay kuma, tagtultuloy, iti panagbaba, iti kaso, iti COVID, ken kastamat nga, idawdawatan tayo, nga sapay kuma, ta sumayaat, iti ekonomiya tayo, ta nagngato, iti presyo, dagiti gagatangan, iti daytoy nga panawen. So nga, idawdawatan tayo, nga sumayaat kuma, iti ekonomiya tayo. Ken kastamot nga karagan tayo dagiti patpatig tayong healthcare workers, dagiti frontliners, ken dagiti amin nga agtatrabaho iti nadumoduma nga opisina iti gobyerno ken iti pribado. Ken dagiti negosyante karagan tayo, dagiti kabsat tayong OFW, ken uray payong iraman yung idawdawatan da kami met nga agserserbi iti Dios nga ikaragan tayo iti patpatig tayong Iglesia, United Methodist Church, ken dagiti kamkamo. Ket kakabsat, kantayin to'y pwede tingong muna, amok ti Diyos, di naktubaybayan, ken amok ti Diyos, ang bata nakararag ko, ket saag kararag tayo. Amok ti Diyos, di naktubay, bayan. Amok ti Diyos, di naktubay, bayan. No agyaga, anasan Juan, hinadakes, pagpanawan. Amok ti Diyos, di naktubay, bayan. Amok ti Diyos, sumbatan nam kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan nam kararag ko. No agbyagap, anasan Juan, hinadakes, pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan nam kararag ko. Agkararag tayo, naindaklan ka naman nagayat nga Diyos mi ay nalangitan, peksami ti panagyaman mi ken kauapo, iti naindaklan nga ayat nga iso nga impay mo kada kami, babaon ken apo mi nga Jesus, nga impay na, insagot na, iti biyag na para kada kami o apo. Ket apo Diyos, iti daytoy nga rabi, ket agmaymaysa kami tinagan mo, nga idawdawatan mi, iti nasyon mi nga Pilipinas. Pakpakasi mi wapo, asapay kuma, tamaminggan, iti kadda iti COVID. Wenno bumaban, iti kaso iti COVID. Wenno mapukawan, daytoy nga virus. Ket idawdawatan mi, dagiti lideres mi wapo, asapay kuma, ta agtultuloy, iti panagtulong da kadigiti agkasapulan, akakabsat mi. Ket sapay kuma o apo nga sumayat met iti ekonomiya mi, tapnong bumaban, dagiti gagatangan, iti daytoy nga tiyempo. Wenno mami nga nasantuan, idawdawatan mi, dagiti kakabsat mi, nga daan iti panubok iti biyag ken problema ita. Iti salunat, wenno iti financial a kasapulan. Kadagiti kakabsat mi nga daan iti sagubanit, wenno sakit, ket daytoy nga rabi o apo, pakpakaasi mi kadi nga paimbagom isuda. Kasyam kadi isuda apo. Iyadayom kadi isuda ti peggad.
Ken kastamat o Diyos, dagiti addaan iti problema ti uneg iti pagtaenganda, iti relasyon da, kadagiti ayayatenda, idawdawatan mi Apo, as sapay ko ma. Nga sikaw Apo, iti sentro, iti uneg iti pagtaenganda. Tapno adda, iti talna, kadakwada. O Apo Diyos, bendisyonam dagiti kabsat mi agtatrabaho iti balasi utaaw. As sapay ko ma, ta nasaya at latta iti kasasaad ken salon at da. Ken uray pay dagiti pamilya nga pinanawan da. Ken idawdawatan mi o Apo, iti dagiti anak mo, nga iti dayto yung rabi kat madamadang agtatrabaho. Ilisim ka di iso diti peggad. When no dagiti kakabsat mi nga gawid da kadagiti pagtaingan da o Diyos, ket salwadam kadi suda. Ket Apo Diyos, bendisyonam kadi iti Iglesia, iti United Methodist Church, aramaten na kami nga agserbiken ka. Sikalaong kadi iti pagserbyan mi Apo. Ket adu kadi dagiti maisideg mi ken ka nga anak mo Apo. Ket bendisyonam kadi dagiti kamkaming mi o Diyos, iti negosyo da, dagiti trabaho da, ken iti pamilya da. Sapay ka di, salwada misudakan ka na yun. Manamami nga nasantuan, pakawanan na kami. Kadigita nyaman nga nagbidutan mi iti sangwanam. Dalusan na kami iti dayting rabi, tapno makainan na kami anasayaat. Si kangarudo Apo, tagbendisyon, kadigiti kabsat mi, nga nakadwak iti online, agyaman na kadigiti biyag daw Apo, iti panagmaymay sami iti daytong rabi tapno agdayaw ken agkararag. Ket sikangarudo Apo iti maydaydayaw. Ket dagiti ti dawat ken kararag ko babawon tinagan ni Apo tayong Hesukristo. Amen. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat ket naglagay pa tayo a Domingo na bigat ket nasayat ko matasalon at tayo tapno makapagdaydayaw tayo ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Naimbag nga radio amin.